Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Te bái, aijja areggwá hóbor loi házir ói giyí bái, Gazar, aijja Filistin, Iranor babote beca beci zoruri hóbor ókkol asé. Te bái, foila cúrut report ziyán asé, yíanor mazé bái, Israelor ei hána bon gorónor zoriya onorá háille hoi, aijja bái alok gorí aró fañs zon manúic mara giyé Gazar mazé, aró fañs zon loi búkor zoriya bái Gazar mazé mara giyé. Bái, hár din ehón Gazar mazé fañs zon daily mara zar. Fañs zon, só zon ílla gorí manúic ókkol mara zar, kintu bái total manúic ehón 217 zonor uore manúic búkor zoriya mara giyé bái. Total manúic hodún 217 zon Gazar mazé manúic mara giyé. Te ehón búkor zoriya hár din fañs zon, só zon, 10 zon ílla manúic hánar búkor zoriya mara zar bái Gazar mazé. Te bái, ekkán sobse dhoóñr hóbor óilde, fura duniyai házir Amerikaye sáñt de, de social media ye Israelor beca beci sáñt ókkol der. Hondilla gorí onorá report ziyán dekór, yíanor mazé zibá Microsoft hoiré company asé bái, Microsoft torottún endilla beca beci Israele zin hámla ókkol gorér bái, target gorí gorí manúic bec honnát asé saisé hámla gorí fare de bái, Microsoft e modot gorér de yíanor zoriya. Microsoft zibá software asé, íba ek bái, onorá hoibar Excel zibá asé ar Microsoft. Te bái, ín mazé ki goré hoilé manúic ókkol uán yían beca beci note gorí ere endilla, endilla Microsoft estemal gorí, Excel estemal gorí, te hoi fariba onorá. Te endilla Microsoft or company torottún lage. Te bái, Israelore Microsoft or torottún endilla Filistini manúic ókkol, Gaza mazé zun manúic ókkol asé, zetará endilla Microsoft or estemal goré de endilla ar onno app ókkol estemal goré de asé, ítarar data ókkol zin asé, ítarar privacy endilla setting ókkol zin asé bái, tará endilla personal zinis ókkol asé, endilla data zin asé, Israelore share goré, zinor zoriya Israele tuwai tuwai ore Filistинor mazé Gaza mazé manúic ókkol mari fare. Te bái, sirif Gaza mazé no, Israelor torottú bái Lebnanor mazé beca beci dhoóñr hámla goijjé. Ei hámla gorónor zoriya ekzon loi endilla manúic mara giyé, aró beca beci gáil óiye gorí hoi bái. Hámla hoçé goijjé bái Lebnanor mazé. Te bái, Israelor torottú zibá ceasefire goijjé agreement Lebnan loi, íbaré Israelor torottú báñgir, ek házar báñgir. Kintu fura duniyai yían no hoór, fura duniyai sirif ki hoór de Amerika, Europe dec ókkol, hás gorí Arob dec ókkol hoór de ki, endilla Israel, Hizbullah gurupor ttu hátiyar félai di féla foribó yían hoór de. Israel agreement gorí baade lattát hámla ókkol Lebnanor mazé goré de ín bon goríbolla honikka no hoór. Te bái, ekkán sobse dhoóñr hóbor Hizbullah gurupor babote bái, onorá só Arob dec ar Amerikai Gulf country de ar endilla, Gulf country hoilé Arob dec ire bái. Arob dec de ar Amerikar torottú hoiyé de Lebnanoré hoiyé de, Lebnanor zibá sorkar asé íbaré hoiyé de, tuáñra zodi, mane añára toré endilla Lebnanor mazé zin dóngco ókkol goijjé Israele, ín bañdíbolla buli añára toré modot goijjúm, fán diyum, modot goijjúm. Agor zodi se Hizbullaye zodi hátiyar félai dé, mane Hizbullah gurupore zodi hátiyar sára banai félai faijjé dé óile, toi Arob dec de ar Amerikaye bóle Lebnanoré ki dibó de bái? Thiañ foicár modot goríbo, Lebnanor mazé zin endilla dóngco ókkol óiye, Israelor torottú hámla gorí luksan ókkol goijjé, ínoré bañdíbolla. Onorá báfo, Arob dec hoiyé de hotá, cóñço hotá no bái. Arob dece yó saá de hondilla Hizbullah gurupe yó hátiyar félai douk, Hamase yó hátiyar félai douk. Amerikaye saá de hondilla Hamase yó hátiyar félai douk, endilla Hizbullah gurupe hátiyar félai douk. Israele saá de honnán, Europe dece saá de honnán, Hamase yó hátiyar félai douk, Hizbullah yó hátiyar, endilla Europe dec loiyóre ailla Musolman dec, Arob dec ókkol zin asé, ín loiyóre bilkul bec kom nái, ek zora borabor. Amerika de Israel, Europe dec zindilla hoó, endilla Arob dec ókkole ín hoó de bái, sirif ín hoó de, ek dhoilla direct Yahudi, ek Kiristanor tore, Kiristanor dhoilla ek borabor, ekku dhoilla ói giyé bái. Toi bái, sirif Gazat, Lebnanor mazé no, sóbi ziyán dekór bái, yían óilde West Bank or mazé, Gazar West Bank elaka asé, Filistинor West Bank ziyán asé, ze zaga mazé Jerusalem, mane Baitul Mukaddas loiyóre ziyán zaga elaka mazé edakottu asé bái, yíanor mazé Israelor torottú gór duar ókkol hondilla gorí báñgi asé, onorá sailé Gaza na naki West Bank ótoddur no hoiba, endilla gorí gorí. Toi bái, West Bank ziyán asé, yíanor mazé to honó ki nái, Hamas o nái, honó guruf nái. En honó guruf nái, zine Israelor uore hámla gorer, Israelor luksan gorer de endilla honó guruf nái. Te West Bank or mazé uggwá ze Muhammad Abbas or sorkar asé, ítarar military ókkol zin, fulic ókkol asé, ítara Israele zendilla hoó endilla gorer bái. Folanare dóri anen hoilé bañdí ane. Hondune Musolman zun fulic asé, úne bañdí aní Israelore de féla. Toi endilla gorédde zagar mazé yó Israele engori gór duar báñgi de, engori manúic ókkolore endilla dóri dóri arrest gorí féla de kiyólla? Engori gór duar kiyólla báñgi de? Israelor niyot óilde ekkán bái. Folostinor manúic ókkole, Folostinor fulice, Arob dec ókkole zendilla fundai goríbo gorók Israel, Israel kiyá no sar. Israelor ham óilde kobza gorá bái. Israelor asól niyot óilde kobza gorá, fura Folostinor kobza gorá. Endilla hás gorí zibá Great Israel banaibolla tará Muúntu hámaka banaibálla buli kucíc gorí de Great Israel. Great Israel hoilé beca beci dhoóñr elaka goli zagói ben. Israel e dec yían banaibálla buli kucíc goré fura Arob decóttu zaga ókkol kobza gorí gorí gorí. Te ben Gazar babote arekkán report ben Israel torfóttu endilla hána sura giyé de uore manúic ókkolore hámla goijjé. Hámla gorónor zoriya endilla ebbe homma duizon manúic mara giyé, aró beca beci manúic gáil óiye engori hoiyé. Gazar mazé hána sura giyé de endilla manúicor uore hámla goillé diya. Te ben ekkán sobse dhoóñr hóbor ben musolmanor uggwá dhoóñr scholar ben, Muslim scholar, musolmanor unionor, Muslim unionor scholar ben, onora sóbi mazé zibá dekór ben, ibár torfóttu ekkán dhoóñr hotá hoiyé ben, ziyán onora yar age añí hoilam hotá iínore. Te ben ibár torfóttu hoiyé de fula cúruttu ben Amerikare dhomki diyé. Hoiyé de Amerikare, Amerikare warning diyé de tui zin gorór, fura Gazare kobza goríbolla buli fisóttu tui thelodde Israelore. Israelore fisóttu tui thelodde, Amerikare thelodde. Gazare kobza goríbolla buli sáñt dodde, thelodde, hoiyé hoiyé, yíanolla buli toré warning dir, bilkul nogorí sen hoiyé hoiyé. Yá baade ben scholar ibár torfóttu hoiyé de, Muslim unionor scholar ibár torfóttu hoiyé de, ze tará nizam mari táikke bái, e thaimor mazé musolmanor lidar ókkol, musolmanor dec ókkol zine e thaimor mazé ki gorí táikko, nizam mari táikko, tuáñra ek dinó endilla Folostinor manúic ókkole zendilla hoctho far, endilla borabor ek dhoil ailla tar foddin, buzón bái, beci deri noóite tuáñra e hoctho iín faiba. Tuáñra musolman dec ókkolor lidar ókkol zine asó, ar endilla musolman dec ókkol asó, zine nizam mari táikko Folostin ókkole e zulum ódde, engori kobza gorí fela de, dekí baade zine nizam mari táikko de asó, e taráyo aijja baade háilla, taráyo endilla same, endilla lussani ar endilla kobza gora, endilla zulum, endilla búka tuáñrayo face goríba, eddin hámaka engori bái, Muslim unionor chief zibá onora dekóra, scholar chief ibár torfóttu hoiyé bái. Te ben onora sóbi ziyán dekóra onora aiccé de, e sóbi yíanor mazé ben házar lak manúic, házar házar manúic ókkol ben illa rasta niliyóre protest ókkol goré Turkir mazé ben. Te ben manúic ókkol protest goré de kiyólla? Gaza sóforor mazé, folana decor mazé manúic ókkole protest goré. Engori onora bout fúinno de asé, añí onorare hoiyí, kintu kiyólla goré de? Pablike protest. Pablike protest goré de bái, zibá decor sorkar asé, pablik ókkole support gorí banai de sorkar, zibá government asé, tará Israelor helaf kessú mani ham goré, kessú mani endilla cóudori ókkol bon gorí felon Israel loiyóre, endilla totaluk ókkol siri felon, ar endilla Israele zin gollot ham gorér, inor gollot ham gorér en hoiyóre hon, cóudori ókkol bon gorí felon, mani Israel loiyóre zin dustí asé, in siri felon, inolla buli protest goré de bái. Te hás gorí Turkir mazé protest goré de beca beci deri ór, kintu acókilla protest gorér, mani buzá zar de yián loiyóre Turkir torfóttun Israelor helaf kessú nohór, Israelor acó cóudori ókkol gorér, Arob dec ókkol, hás gorí Turki, illa beca beci Arob dec ókkol asé, zine acó foijjonto Israele borabor cóudori age zendilla solaiye, yáttu ar ehón ar cúndor beci solar. Noóile bái ene só, Turkir manúic ókkole foila protest goijjé Folostinor sóforor mazé, yíaye gorér mani, foila lóti acó foijjonto gorát asé, yá baade yó Turkir government zibá Erdoganor government asé, ibá Israelor cóudori bon nogoré. Etolla aijja foijjonto, acó foijjonto beca beci manúic ókkolottún illa rastat niliyóre protest gora forer. Ki hoódde ítara? Israel loiyóre ki gorí fela? Rista ókkol, cóudori ókkol zin asé, siri fela. Israele zin gorér genocide. En hoiyóre bái hone hoódde, e pablik manúic ókkol acó foijjonto hoór, kintu government e nofúner Turkir. Te bái sirif ín no, bái hás gorí Londonor mazé, UK, Britishor mazé de onora só report mutabek, Britishor fulic ókkole bóle bái 466 zon lóti manúic ókkolore endilla ki goijjé en hoilé, endilla giraftar goijjé, zine ki goré de mani endilla Folostinor sóforor mazé ítara ki goré de endilla protest ókkol goré de endilla hodún 466 zon bái. Ítara ki goré de Folostinor uore zin zulum ókkol goré, in zulum en hoódde bái, in zulum hoódde yíanolla buli, illa Londonor fulice mani Britishor fulice e dec, nizor decor pablikore ki goillé de bái na, detain goillé de, giraftar goillé de. Sirif ek hotá hoódde yíanolla. Te bái sirif Britishor mazé no bái, onora zibá video dekór bóle Israelor bútoror video, Israelor rajdán Tel Avivor mazé, rajdánor mazé ehón beca beci manúic Yahudi ókkolor protest ókkol gorér, jong bon goríbolla buli hoiyóre. Kiyólla? Jong bon goríbolla. Kiyólla hoilé bái, jong hoóde yíanor mazé sirif gunar iyóde, jongoré honikka fosón nogoré. Onora zibá video dekór, yíanor mazé beca beci manúic Netanyahur hélaf aiyóre, buzón bái na, rajdánor mazé ki goré, protest ókkol goré de, tará hoódde jongoré bon goró, ar zin hostage ókkol Hamase dóijje, íinoré súrai félo. En hoiyóre bái hone hoódde, Israelor zin pablik ókkol asé, Yahudi zin Jews ókkol asé, tarár torfóttun hoór, kintu Netanyahur torfóttun bilkul no fúnir. Tobe ekkán jinis onora bidi bidi dekó de, beca beci manúic rastar mazé sirif jong bong goríbolla hoó de, kiyólla bái jongor mazé gunari bekkún no rode, jongor mazé ere folanar faida óiye hoibolla né, Hamasor gunari Israelor faida óiye, Hamasor faida óiye Israelor gunari hoibolla né, bái duni dhaiyottú gunari, duni dhaiyottú beca beci manúic ókkol mara giyé. Ó ki no bái, Israelor torfóttu military mara giyé, ore Israele Hamasore tuwai no fare, zun manúic mara, Folostini, illa public manúic unore maijje. Tobe Iranor hóbor hoó de yián óilde bái, yián last hóbor, yián bade hóbor nai bái. Yián óilde Iranor babote zin asé hóbor, yiánor bútottu ekkán hóbor óilde bái, onora só Iranor torfóttu hoiyé de añára aró 20 zon lóti Musador Israelolla bóli jasusi gorédde, Israelolla, Israelolla mani endilla Iranor jankari ókkol, honnán mazé Iranor nuclear site asé, nuclear facility asé, honnán mazé missile or facility asé, honnán mazé drone or facility asé, endilla endilla jankari ókkol ar honnán mazé dhoóñr dhoóñr leader ókkol táke, scientist ókkol hoçé táke, mani munmat Iranor sensitive elaka ókkol, sensitive information ókkol Israelore dedde endilla ki ókkol bái, goddar ókkol, Iran loiyóre, Iranor decór bútore táki Iranor public ókkol zin goddari goré bái, endilla goddar ókkol Irane bóle aró 20 zon dóijje. Musad ziba asé Israel intelligence group ibar hélaf, buzón bái, hozon? Endilla 20 zon dóijje hoiyóre hoiyé bái, hás gorí Iranor torfóttu lac foijjonto dórat asé, Irane ki goríbo de itará 20 zonore, onora to hoi faro, jahannamot foóñsai dibo, dibo fáñci diyóre. Buzón bái? Te bái, aijjar hóbor óilde, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Te onora video gán share gorí support gorí zaiba, bec kom óile comment gorí hoi zaiba bái. Aijjar hóbor óilde.